Makanya nyoe buleuen Ramadan di awal pintu menuju Ramadan, awai Syakban, maka meu'ah peumeu'ah baru tamong Ramadan. Maka uroe meugang barosa manoe sunat taubat ilée. Tamanoe sabe na, manoe woe blang, manoe woe glé, manoe woe keudè. Nyoe nyang manoe beuna niet. Sahaja lôn manoe sunat taubat kareuna Allah. Hana payah bu rakaat bak kon seumayang. Itu sahaja lôn manoe sunat taubat dua rakaat, peuleueh tulông kareuna Allah Taala. Allahu Akbar. Soe seumayang lam kupalang mon. Sahaja lôn manoe sunat taubat. Alheuh nyan tamong aju dalam musala malam phon Ramadan. Geuyue baca tasbih memuji Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baca ubé-bé, baca Allahu Akbar lhèe goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alheuh nyan baca surat Al-Fatihah tujoh goe geubaca. Malam phon Ramadan. Nyoe Ramadan ka lapan. Alheuh hana rumpok baca malam phon lé hana barosa. Hana meukeudeupu pih teungku, sibok ngon sop sie barosa. Ya, baca surah Al-Fatihah. Tujoh goe baca. Bèk Fatihah tok, bèk Fatihah, Fatihah, Fatihah. Oh, kon nyan. Dari bismillah sampai waladhdallin. Tujoh goe. Soe nyang tem baca nyan bak malam nyan, maka geuafiatkan sakét maté lam buleuen nyoe. Makna sakét maté watèe geupintat mudah sakratul maut. Nyan sakét maté nyan. Nyang keujeuet meunyoe pintat ureueng leubeh gèt bèk keuluwarga, ureueng laén nyang pintat. Meunyoe keuluwarga cit lakèe aju, "La ilaha illallah." Ha, bagah udeh, nak ueh harta. La. Ha, seakan-akan beubagah-bagah udeh. Awak tanyoe peureulèe tanak ueh moto, tanak ueh tanoh, tanak ueh blang, maka tapintat bagah-bagah udeh. Ha, maka jih geusunatkan bèk keuluwarga, ureueng laén. Teuma meunyoe ka keubiet hana ureueng laén, ka keu keuluwarga aju. Nah, maka jih watèe tapintat na ureueng nyang han teurucap dua kalimat syahadah. Beurangkasoe jeuet. Beurangkasoe jeuet pintat, han meuucap lé, lidah ka meugunci. Nyang peurtama, ureueng pajoh hareuem. Nyang keudua, ureueng peubuet desya rayeuk gohlom tobat-tobat. Nyang keulhèe, durhaka ngon mak. Nyang keujeuet meunyoe bicara durhaka, Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah ureueng udép masa Nabi, duek-duek sajan Nabi. Tapi watèe teusut nyawöng, brat Alqamah. Karena Alqamah keusalahan kon salah laén. Geunomor satukan istri, geunomor duakan ibu, nyan keusalahan Alqamah. Nyoe lakèe meu'ah ureueng inong. Maka lôn peugah lagèe nyan bèk weueh nyoe. Droen lumboi dua bak kamoe agam. Sabab mak kamoe ilèe. Geujeuet tanyoe ureueng agam payah seumiké bacut. Mak bul nomor satu, istri nomor dua. Nyoe meunan peugah teungku, kuak woe mandum. Kiban peugah malaikat jika lagèe huköm. Nah, maka jih tanyoe ureueng agam, mak nomor satu, istri nomor dua. Bèk tanomor satukan istri, tanomor duakan ibu tadi. Ci coba pike takalon, bak jaroe ureueng inong, meuh, euncien, limong manyam, peuet manyam, taloe jaroe, ya ilahi. Taloe takue, ha, subang lom, 20 manyam, ha, nyoe punyueng ka keundue, ha. Nyan bak jaroe peurumoh, bak takue peurumoh. Tapi bak jaroe mak, karét ikat saka. Ijo sikrek, mirah sikrek. Watèe tawoe tak saweue mak uroe meugang, ya Allah. Ôk mak ka meunan-meunan aju, jilbab mak meunan-meunan aju, jangankan geuneuk sôk gleueng, karét ikat saka dua krek. Silop ka meusambông-sambông ngon taloe. Silop. Silop peurumoh, oh ya Allah, 350, online lom lôh. Maka jih peurumoh peurunoe suami, bang, syeuruga dirindukan droeneuh meunyoe droeneuh sayang keu mak. Meunyoe neusayang keu lôn tok, droen bang singoh han meurumpok syeuruga Allah. Lôn barosa ban neuturi abang meutuwah. Nyan nyang lagak that ureueng inong. Jadi bèk peudurhaka lakoe ngon mak, gara-gara geutanyoe ureueng inong, Alqamah ka lheueh rasa. Macam nyang pintat padahai Nabi, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman sajan, tapi lidah tergunci karena meusangkot ngon ureueng syik Alqamah. Nah, maka hati-hati nyang mantong na mak, nyang hana lé mak, doakan kepada ibu. Nah, jak bak-bak kubu, keujeuet sigohlom Ramadan barosa jak saweue kubu mak ilèe. Ha, nyoe kon kubu mak meusaweue, bak batèe jrat mak, nyoe batèe iliek meujak ho. Peubuet keudeh. Ha, batée jrak mak geulompat, batée iliek ka meuho tanyoe. Nyang duek lolok lincah lam batée iliek. Itreun ié mé u laôt pakri dah. Ha, gusok batée jrat mak ilée, duek bak jrat mak, baca surah Ikhlas. Nya, kunjong mak, bi saleuem jak bak kubu mak. Man jeuet jak bak kubu, jak ju ilée, singoh tapeuteupat, tameudawa lé donya karab kiamat. Ha. Ulama kon ureuëng bangai, ulama kon ureuëng bangai. Na mantong ulama, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hamba nyang yö keu Allah alim ulama. Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, nyan mujtahid mutlak nyan. Sampai na sidroe ulama nyang masa nyan, sampai digelar gobnyan bak ureuëng, "Ya Syekh, wahai guru, dirikanlah engkau mazhab satu lagi. Engkau cocok dijadikan mazhab satu lagi." Peue geujaweueb? "Tidak, tidak. Ulôn ikot mazhab Syafi'i saja." Padahai droe ka jeuet peugah mazhab laén, tapi teutap ikot mazhab Syafi'i. Nyang ban ileumé, Bahrul Ulum, laôt ileumé. Dia mulai éh golom gok meuho ka salah Syafi'i. Nam taturi meudroe di filem. Makanya, nyang paleng peugah nyoe ibadat aju, jak bak kubu jak aju. Cuma jak bak kubu pakai adab. Maka jih Teungku Imum, Pak Geuchik, asai kueh kuburan iron peugét. Bék carông ureuëng seumula ngon ureuëng tanom manyét. Ureuëng seumula geutarek rambu bak teungoh, tarek nyak teupat, nyak mudah gak seumomprot, mudah gak boh pupuk. Peujeuet kubu meunan-meunan ju, watée tajak meulingkeu-lingkeu teuh. Meulingkeu teuh ulée cupo nyoe, meubloh teuh ulée pak wa jih. Nyan meunyoe meubloh-bloh kuburan, leubeh gét taduek di ateueh bara api neuraka keutimbang meubloh-bloh kuburan. Bukan main-main kuburan nyan. Nyoe jak bak kuburan lingkeu aju, na nyang duek ateueh ulée gob. Nyan keusalahan bak tanom, karena hana teupat. Maka jiarahkan, bék leupah, bék sengét. Jadi beuna birauh ureuëng kunjong, beuna birauh. Nyoe kuburan meunoe-meunoe, kuburan lagée ureuëng pula boh keupila kuburan, memang kuburan. Nyang penting that nyang Teungku Imum, Pak Geuchik, nyang perangkat desa arahkan meulagak. Nah, kuburan pageue, pageue kuburan. Karena malaikat Rakib Atid bak kuburan, nyan hana lé tugaih. Rukon ya udeb tanyoe geutumuléh. Karena tanyoe ka maté hana tuléh lé, agak bak kubu. Jadi lam lampôh kuburan leumo, berarti sapang malaikat leumo. Maka jih pageue kuburan, pageue. Lampôh kuburan beulagak beurapi. Nyoe teutalawak kuburan payah baca ayat kursi lé plueng. Iban kuburan. Ha. Ji perpindahan kuburan hana istilah perpindahan kuburan. Peue dan pindah teuma ka tuleueng. Ha, hana ya pindah-pindah. Ente kaya kueh kuburan yak peudong rumoh. Anjir aku kueh kuburan bah minai keudeh. Ha, maka jih tanyoe ayah-ayah meunyoe peureulée nak tanom droe binéh rumoh, wakaf ilée. Peugah bak aneuk, "Hei manduk, nyoe ka lôn wakaf mak beuh, ha, 10 kali 10 beuh, nyoe keu kuburan." Nyan meunyoe ka neuwakaf, neupeuduek ju seumén, wakaf keuluwarga. Meunyoe ka jeuet keu wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Hanjeuet peubloe, hanjeuet gantoe, hanjeuet ibah, hanjeuet waréh. Nyoe hana neupeugah sapeue, neutanom ju, 2040, yum tanoh binéh jalan, 10 juta simeter. Ikheun toke, barô kubloe, kuburan nyan ka pinah. Hana pun, teumalam gadôh kuburan bloe ju. Tapi meunyoe ka na wakaf, hanjeuet bloe lé. Nyang keujeuet penting that beutanoh wakaf. Nah, ban. Makanya meunyoe kai wakaf keu masjid, ata masjid. Enteuk gadôh manfaat masjid, gadôh tanoh manyét dalam. Ha, makanya nyan tanyong bak gurée-gurée watée beuet kiban tapeunggunakan tanoh wakaf. Ha, nyang paleng peugah, nyan jak kunjong kubu ureuëng syik sigohlom Ramadan. Ya, nah lheueh nyan malam Ramadan baca surah Al-Fatihah. Ahli baca surah Al-Fatihah baru salat tarawih. Iji lheueh salat Isya, seumayang sunat rawatib ilée. Karena sunat rawatib tinggi that pahala. Leubeh tinggi rawatib lom ngon laén. Sunat rawatib dua rakaat agaknya. Geukheun rawatib karena meuikot-ikot ngon peureulée tartib, meuikot-ikot ngon peureulée iduek. Na jih na 12 rakaat teuk. Ahli nyan lheueh salat rawatib baru ya. Nyan keuh nyoe nyang geukheun lé Nabi bak sahabat. Ya sahabat lôn, meunyoe peureulée dekat deungon syeuruga jiôh deungon neuraka, peubuet lé gata 15 macam, kheun Nabi. Meunyoe peureulée dekat ngon syeuruga jiôh ngon neuraka, peubuet 15 macam. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, 15 macam nyan toh-toh?" Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet tuboh toh-toh limong?" Suboh, luho, asa, maghrib, isya, nyan buet tuboh. Meunyoe peureulée toe ngon syeuruga, buet tuboh nyan peubuet. Tinggai teungeut, seumayang watée teuingat. Nyoe kheun tanyoe lam mazhab Syafi'i qadha, qadha. "Man nama an sholati au nasiha falyusalliha iza tazakaraha." Ureuëng teungeut, ureuëng tuwoe seumayang watée teuingat. Qadha, qadha balik salat. Sabab saboh watée tinggai seumayang, 72 boh laôt neuraka geuyue langue singoh. Kon ié timah ju, soe keuneuk langue? Meubanjir mantong hana umpat binéh. Nyan timah ju singoh, bob-bob timah ju, langue singoh. Wab tinggai salat. Geujeuet salat bagaimanapun teutap salat, hanjeuet tinggai seumayang. Hana pri seumayang, hana. Meuuroe meugang mantong bawang pri, payah bloe cit. Ha. Ndeh bawang pri, ka ibi, payah bloe cit. Apalagi seumayang, hana pri-pri seumayang. Hak ék tadong duek, hak ék duek berbaring, hak ék berbaring linteung, hak ék linteung ngon jaroe, hak ék ngon jaroe isyarah ngon mata, hak ék ngon mata ngon até, hak ék ngon até ka maté, nyan baru hana lé seumayang ka maté. Nyan baru seumayang lé gob teutanyoe teuma. Jadi seumayang hanjeuet keubah-keubah. Pulom suboh. Soe nyang tem seumayang suboh dua rakaat, geupeuampon desya uroe, desya malam, sabab dua rakaat. Rakaat peurtama geupeuampon desya uroe, rakaat keudua geupeuampon desya malam. Suboh. Alian suboh, nyang tueng seumayang suboh, ié nyang tijôh jeuet keu malaikat. Tapi khusus suboh. Ié nyang tijôh, ha, sahaja lôn meuwudu. Nyoe ié nyang tijôh nyoe jeuet keu malaikat mandum. Ha, nyang keudua, soe nyang tem manoe suboh. Geujeuet beuseuring manoe-manoe suboh. Nyan ié nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Hana payah niet, sabab hana nyan, meunyoe na nyan baru na niet. Ha, plé ié ju meunoe. Ha, asa kamoe plé ié, alhamdulillah ka lumayan. Ha, lheueh manoe baru sôk pakaian beurangkat. Jak u masjid, jak u meulasah. "Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Tumét-tumét langkah nyang tagrak bak keubaikan mandum geubalah lé Allah. Hana tuboh langkah tanyoe bak ié na. Teungku ngon enmet kujak, adak ngon pesawat pih geuhitong. Meuseu ngon pesawat, secepat apapun diplueng, tetap geukira langkah nyan, tetap geukira tumét nyan. Makanya suboh beurangkat, ibadat suboh. Nyan suboh. Alheuh nyan salat tarawih. Seumayang nyang wajéb ilée limong. Nyang keujeuet watée geuhôi lé Allah, siuroe simalam geuhôi lé Allah 20 goe geuhôi. Suboh, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20. 20 goe geuhôi lé Allah meumeugrak han. Kidée meumeutôb han. Meunyoe sékdeh hôi, sigoe jeuet. Peungumuman jak cok péng BLT soh gampông. Antri pih jeuet. Sabab teubayang laju, meunyoe kon 300, 200. Dan teubayang geubalasan singoh bak Allah kiban ureuëng salat. Nya, makanya, oh, geuhôi lé Allah beumeugrak. Teungku, peue jeuet hai teumeugrak watée lôn geuazan? Peue jeuet teuma ilée? Beuseuring baca doa nyoe, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Beuseuring baca doa nyan, insya Allah akan teugerak langkah bak buet keubaikan. Cina bermakna, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah." Ya Allah, perlihatkanlah yang benar pada kebenarannya dan berilah kemampuan padaku untuk ku bisa mengikutkannya. "Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Ya Allah, perlihatkanlah yang batil pada kebatilannya dan berilah kemampuan padaku untuk ku bisa menjauhkannya. Nyoe ka sering tabaca nyan, meuodong-odong hana galak lé taék. Nyoe pulom jameun nyoe odong-odong keu lé neuk miet. Nek-nek ék odong-odong. Nyoe jameun odong-odong tanyoe situek koh lé ayah nyoe. Lé koh situek peuduek aneuk geuhue ju. Aneuk kareuet situek soh geuhue. Jameun. Ha, ka beuseuring baca doa nyan, nyak teugerak langkah bak keubaikan. Nah, salat ilée limong boh watée. Jamaah leubeh lagak. Karena geutuléh lam kitab Fathul Wahab, soe nyang theun jamaah, hai tem jak jamaah, nyoe watée geupeucap payah. Ureuëng hai tem jak jamaah, tapi jih hana udhur, tapi beuôt that jak jamaah. Nyoe watée geupeucap, han meucap nyoe. Lidah meuikat. Kecuali udhur, na padum-padum boh udhur jamaah, jih hana tajak. Antara laén, ka lheueh tawuduek, barô taneuk jak u meuseujid, ureuëng lam mon. Ban tajeungeuk, Kacok lôn. Kacok lôn. Hoi, preh lé, jeumaah lé, enteuk woe ucok. Tawoe jeumaah, ka keumong geuh. Berarti ka keuh hana jak jeumaah lé ju. Cok ureueng lé, cok ureueng lé. Ha, berarti ka keuh hana jak jeumaah lé, ka keuh mita reunyeun-reunyeun treun cok ureueng lam rumoh lé. Nyan antara laén uzur jamaah. Ya, bèk enteuk cangguek lam rumoh. Memang kah ka lam rumoh. Nyan cangguek keu ureueng. Pane na jih cit ka makanan lam ié jih. Ya, makanya nyoe jamaah, ikut jamaah. Salat lima waktu, sambong salat sunat. Sunat buleuen Ramadan. Karena nyoe meunyoe hadis Aisyah, qalat Aisyah, Nabi salat pada buleuen Ramadan dan lainnya Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Tanyoe bermadhab Syafi'i, hadis nyan kon hadis tarawih, hadis witir nyan. Karena na kata-kata lainnya Ramadan. Hana tarawih selain buleuen Ramadan. Maka jeuet Nabi meunyoe witir Nabi. Witir Nabi lam buleuen Ramadan 11. 11 rakaat Nabi witir lam buleuen Ramadan. Dan laén Ramadan pun 11. Dalam buleuen Ramadan witir Nabi 11, di luar Ramadan pun 11. Nabi. Tanyoe, witir tanyoe lam buleuen Ramadan tiga. Selesai Ramadan tidak ada. Tanyoe witir tok Ramadan. Lé nyan hana sampai dak mujik peugah awak witir dikheun. Lôn hana cok lé. Peujeuet witir buleuen Ramadan tok katanya. Nyang keujeuet watèe ka capek that, lheueh salat Isya, cok witir saboh mantong. Seulelah that woe kidée meukat, oh ya Allah. Lheueh salat Isya, beudôh witir saboh. Saboh mantong. Sabab seukrit-krit witir saboh. Seminimal-minimal lhèe, sebanyak-banyak 11. Nyang keujeuet Nabi salat witir buleuen Ramadan 11, di luarnya Ramadan pun 11. Meunyoe salat qiyamul lail Nabi hana meudum rakaat. Qiyamul lail Nabi hana meudum rakaat. Nyoe qiyamul lail kan bahasa, tarawih kan bahasa Nabi nyoe, bahasa ulama. Geuboh nan tarawih le istirahat, salat duek lé, alèh nyan salat duek lé, salat duek lé. Meunyoe ureueng Meukah kan geuduek. Seuleuh salat, lheueh saleuem geubeudôh, geukeulingka Ka'bah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ureueng Meukah, lheueh salat geubeudôh geutawaf. Itanyoe hana Ka'bah, geuduek. Bèk teungoh kan teubiet ka luwa meuseujid, subhanallah walhamdulillah. Teungku imum geupreh, ho ka ureueng ka bitawaf meuseujid. Itanyoe hana Ka'bah, maka duek mantong, subhanallah. Ha. Bèk enteuk ka peugah lom, nyan kheun subuhun qudusun bid'ah ka lom. Pane bid'ah nyang hadis Nabi nyan. Ha, maka jih peureulèe beuet tanyong bak gurèe-gurèe. Ha, mungken ulama geuaboh nyang hana ileumèe. Ha, maka salat tarawih Nabi, salat qiyamul lail Nabi hana meudum rakaat. Saidina Abu Bakar salat malam pun hana meudum. Baru 20 masa khalifah Saidina Umar. Karena seumayang masa Abu Bakar meusiseue-siseue lam meuseujid, seuladôm-ladôm nyang papak nyang seumayang-seumayang aju. Hana meudum qiyamul lail. Nyang keujeuet na cit nyang qiyamul lail dua rakaat seumayang ka woe aju. Jadi nyang keupeue woe qiyamul lail. Beutôi ya, beutôi. Ka meurumpok qiyamul lail na dua. Karena geupeugah lé Nabi, "Salatul laili masna masna." Salat malam dua dua. Ini hana le dua, woe aju. Nyang meurumpok keupeue woe qiyamul lail, salatul laili masna masna. Man teungku ka kira qiyamul lail ka sabab dua. Kia ka kira, nyan ka kira. Cuma pahala hana banyak, sabab hana trok 20. Nyang peudong 20 qiyamul lail soe? Saidina Umar. Watèe masa Saidina Umar geukalon ureueng meusiseue-siseue dum, geucok Ubay bin Ka'ab geupeudong ju keu imum. Nyang geucok nyan geupeusohoi mandum. Geukheun sikrek, "Ni'mal bid'atu hazihi." Sigok-gok bid'ah nyoe keu nyoe talôn peubuet. Berarti peudong tarawih jamaah nyan bid'ah. Alèh nyan Nabi geucontohkan lhèe malam. Leubeh banyak hana teubiet lé. Di tanyoe tapeubuet 20 sikureueng 30 lom, bid'ah lom. Ha, nyang kheun lom geugok bid'ah, droe ka lam bid'ah na rupa nyan. Ya, makanya kheun Saidina Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi," sigok-gok bid'ah talôn peubuet. Maknanya, geucontohkan lé Saidina Umar peudong salat qiyamul lail secara berjamaah, geupeudong imam Ubay bin Ka'ab, karena Ubay lagak su. Dilée jameun asai ureuëng peudong-peudong ikeue geupiléh nyang lagak-lagak su. Ha, ureuëng-ureuëng azan Bilal bin Rabah tinggi, ma ureuëng itam Bilal. Geujeuet nyang hana-hana lagak, tapi dalam gét nyoe watée maté sapat ngon Bilal. Ladôm lagak-lagak akai brok, watée maté sapat ngon Abu Lahab. Abu Lahab gantong ureuëng, tapi akai brok. Tari Abu Lahab, tari Abu Lahab, pi brok akai. Ha, nyang brok-brok akai ganteng, ha, sapat ngon nyan tu. Meunyoe Abu Jahal lagée nyan luwa dalam hana jeulaih nyan, luwa hana paih, ha, dalam pih kureueng nyan tu. Meunyoe Bilal bin Rabah lagée nyan dalam tari that Bilal bin Rabah, ureuëng cukôp tari su tinggi suara Bilal. Nah, makanya watée Nabi wafeuet, watée azan lé Bilal keumbali, ureuëng Meukah mandum meunangis. Ha, karena geudeungoe su Bilal terbayang Nabi, terbayang Nabi. Ha, makanya nyoe salat tarawih tanyoe alhamdulillah kana 20. Neuseumayang tarawih dua rakaat dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih peuet rakaat dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih nam rakaat dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih lapan rakaat dapat saboh sunnah. Neuseumayang tarawih 10 rakaat dapat saboh sunnah. 12 saboh sunnah, 14 saboh sunnah, 16 saboh sunnah, 18 saboh sunnah, 20 baru dua sunnah. Karena sunnah Saidina Umar. Kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Meunyoe ék neupeutrok tarawih trok 20, nyan dapat pahala dua sunnah. Tapi meunyoe ék dua nak woe ju, saboh sunnah. Meunyoe ka meunan peugah teungku, ka keuh saboh mantong lôn. Iji buleuen ibadat, kon buleuen beuo nyoe. Nyoe buleuen ibadat, buleuen perbanyak qiyamul lail. Nyan buet tuboh. Buet tuboh seumbahyang limong, tambah seumbahyang sunat-sunat, sunat tarawih. Dan seumbahyang tarawih bék tajam that, bék leumbut that, iwoe gob. Ha, bék Fatihah lagée ureuëng pajoh bororong teuuem. Allahumma shalli, amin. Bék tajam that. Meunyoe imum tajam, bila-bila juga ikut. Lagée nyang pihak teumé gol, memang abut lé. Ha. Imum tajam, jamaah cabut habéh uang tu. Beulagak. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Ureuëng adem gadeh. Meunyoe angén tiga, bu cong kayée, paih kong mumat. Tapi meunyoe angén meusab-sab, bu pok ruyuk, hana ite. Nyang keujeuet jih tabaca nyang beuleumbut. Subhanal malikil ma'bud. Ureuëng keuneuk woe hana deh woe, adem. Nyoe, beubiraya takheun ureuëng, "Keupeue geuh ureuëng biro?" Ha, kon hana gét rayeuk gét, tapi meunyoe leumbut leubeh lagak lom, leumbut. Subhanal malikil ma'bud, itamong lam punyueng tingat geuh, sampai tuwoe bak geubeudôh, geuimo baca Fatihah. Ha, rayeuk pih jeuet, leumbut pih jeuet, nyang peureulée peugah baca ata nyan. Ha, buet tuboh seumbahyang limong, bék tajam, bék leumbut that. Beuseudeurhana. Ha, meunyoe seudeurhana aman. Meunyoe di Aceh ka umum jih ék-ék sijeuem teungoh lah, insya Allah ka seuleusai. Tapi meunyoe lheueh teungoh jeuem, nyan payah takorupsi, imum nyan dari pane nyan. Ha, masa teungoh jeuem 20 rakaat, kiban cara baca Fatihah? Ha, maka jih bék tajam-tajam, bék leumbut-leumbut that, seudeurhana. Alèh nyang keudua, salat tarawih. Salat tarawih salat sunat, sunat muakkad, sunat yang dikukuhkan, pahala banyak. Pahala banyak salat tarawih. Alèh nyan habéh salat tarawih langsung menuju puasa. Puasa. Puasa ka berjalan ka lapan malam. Malam phon ka lheueh taniet habéh. Malam keudua saja lôn puasa Ramadan, malam keulhèe saja puasa Ramadan, malam keupeuet sama-sama ju. Sampai habéh Ramadan lagèe sot niet. Alèh nyan uroe barô menuju puasa. Alèh nyan teuta puasa, jaga nyang bateue, jaga nyang gadôh pahala. Nyang gadôh pahala puasa, nyang peurtama seumeungut nyang gadôh. Nyang le seumeungut kadang-kadang seupôt. Itanyong gob, "Peue teuma buka seupôt nyoe meusapu gohlom?" Padahai ka lheueh geudagong gulée pliek, han geupeugah, lakée-lakée gob. Kriet tujoh boh syaitan kriet. Aduh, peungeut-peungeut, hana peungeut-peungeut. Peue na seupôt nyoe? Alhamdulillah, na padum macam. Akhirnya langsung aju. Nah, nyan seumeungut gadôh pahala puasa. Nyang keudua gadôh pahala puasa marah, beungéh. Nyang gadôh. Biasa seupôt. Ngon aneuk jeuet keu paké. Ikah kujak bloe éh, keunoe kajak. Pulang pulém, pulang muka hana mampu. Ha, biasa saja nyang kheun keu aneuk bui lom. Di aneuk ikalon teuma bui. Ha. Ha, jeuet beungéh-beungéh buleuen puasa. Gadôh pahala puasa. Na nyang beungéh ngon miong jeuet keu lawan. Ngon miong jeuet keu beungéh, ngon manok beungéh, kiban ureueng puasa le that beungéh-beungéh. Hana jeuet beungéh-beungéh. Ya, peundam beungéh, keu lakoe pakon krot that. Hana teupeu. Beungéh nyoe. Ka balah laju, lôn buka ka balah. Ha, nyoe kumpul balah inoe gadôh pahala. Hana jeuet beungéh-beungéh. Nyan. Alheuh nyan gadôh pahala puasa lom nyang keu lhèe bangkét syahwat. Nyang gadôh. Nyang gadôh nyang agam tak tanyoe, peue tuha, peumuda, sagoe seupôt kawét. Nyang mita teumon buka. Nyang gadôh meunyoe seupôt, meunyoe nèk-nèk hana peue meukat puleut, hai bloe. Meunyoe nèk-nèk meukat na peue geuteuk-teuk beulét-beulét tan soe bloe nyan. Nyang peugöt nèk, nyang meukat cucoe, nyang peugah lagot. Meunyoe cucoe meukat miteuk tan. Nyan, ikheun lé muda, kiban bang kuteuk hana buboh ju kuteuk keudroe-droe mon. Sabab kon peureulèe puleut, awak meukat beutari. Nah, keujeuet ya agam-agam asai wét-wét yak seutôt ureueng tari-tari, nah, nyan meunyoe jaga aneuk agam nyan gadôh pahala puasa. Nah, nyan hati-hati ni, man. Nyang keujeuet leubeh agak bèk wét di seupôt. Teuk man nunggu bèk tabloe peucai, bloe, tapi meunyoe ka tabloe istighfar. Astagfirullah. Tapi bèk na ajak ikeue rak gob, astagfirullah. Itanyong lewat muka, peue bang, astagfirullah, astagfirullah. Aneh meunan. Tanyoe ka na garéh. Ah, timphan dua bos. Nyan hana that kalon meutu ureueng. Pulang leumbuk. Nyoe, nyoe. Kabeh. Beudôh, woe, woe ju. Nyoe kon, siuroe padum na lagot? Hana, bang, bang. Jeuet cok lam HP? Kan tu teupoh ilèe, dia cok mantong. Ya, nyan ka keu lé nyan aju. Nyang keujeuet nyang bangkét syahwat nyang ka hana lé pahala puasa. Meunyoe ureueng inong jak keumiet gob ék u buleuen puasa. Sakana ureueng agam ék u kana yue bak urat deh neukoh. Ureueng ék u hana geusok lejing. Keupeue neuk duek bak u? Nyan watèe ureueng agam ta u duek ikeue lom. Ha, tanyong lom siuroe padum bak na ék. Nyan ulèe teuôt gob meusaboh watèe gadôh pahala puasa droeneuh. Nyan, toh lom gadôh pahala puasa nyang keupeuet teubuka aurat. Nyan ureueng inong hana teuôt ulèe. Nyoe kamoe agam pih sama, nyang gadôh pahala puasa. Nyang keunam, main permainan tangan. Ludo, chip, pulom. Nyan sama mandum nyan. Jin saboh beuk, Cina saboh gudong. Sama mandum mata nyan. Nyoe jameun meu'en jih pun, nam peuet, meutumpok lé iku, treun lé bak ulèe nyan buet jameun. Ha? Ha, nyan permainan nyan. Nyang geuyue buleuen Ramadan baca nyan nyang geuyue. Teungku, uroe hanjeuet ulèe baca Quran, han deuh lôn ngieng dan hanjeuet lôn beuet. Maken hanjeuet maken le pahala. Maken hanjeuet maken le pahala. Tapi bèk pudeb miet. Meunyoe neupudeb miet neubeuet salah, soe nyang deungoe desya. Maka jih meulasah-meulasah, meunyoe salah ibeuet, peugah ban miet. Peulon miet, peulon miet, bèk desya gob meusaboh gampông gara kah. Ha, peulon miet, sabab salah ibeuet. Meunyoe beutôi jeuet. Ha, meunyoe salah ibeuet, hanjeuet pudeb miet, desya gob. Jadi, nyang keujeuet nyang lagak-lagak su hana trép geubeuet. Teungoh mantong ureueng ramé-ramé, ka geuulèe miet. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Lagak-lagak su. Abéh geuwoe ureueng, sadaqallahul azim. Ibeudôh teuh neumayak-neumayak nyang batat-batat nyan. Ék-ék jih ju nyang geumubuet jih poh 12 ateueh. Qalu ta'buduna. Ingieng lé teujeuem kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem ka poh 4. Inna. Sikhan beuet sikhan peunguman. Nyang keujeuet dayok tham neumayak. Hana taarahkan lé. Makanya meunyoe nyang tuha-tuha, maken hanjeuet neubeuet, maken le pahala. Nyang peutama pahala hék. Karena hék that ban neubeuet. In, in, in. Aléh po nun yue baréh in. Nyan in mantong sijeuem, ruoh lam ulèe teubiet. Nyan pahala hék saboh geubri lé Allah. Nyang keudua, pahala mulang-ulang. In tiga. In wagoe. Maken le mulang, maken le pahala. Tapi khusus keu ureueng hanjeuet. Tapi meunyoe nyang jeuet-jeuet ulok-ulok, in, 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 nyang ulok-ulok, ah. Lanjut, ah. Berarti meunyoe meunan droe teungku raseuki nyang jeuet kubeuet. Oh, ka raseuki. Hana tarumpok pahala bonus geutanyoe. Sabab soe nyang beuet buleuen Ramadhan, saboh huruf tabeuet meulipat-lipat ganda pahala. Teungku lôn hanjeuet, han deuh kukalon lé Quran. Meunyoe keubiet han deuh lé kalon Quran, baca surat Al-Ikhlas polang jak. Nyoe rinan teungoh ku, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Lakoe teungoh éh teungoh, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Lakoe bleuet bèk lé samadiyah gohlom ninggai. Ha? Soe nyang baca surat Al-Ikhlas sigoe, geubi pahala tabaca 10 ju Quran. Soe nyang baca dua goe, 20 ju Quran. Soe nyang baca lhèe goe, 30 ju Quran. Maka jih sigoe kulhu 10 ju Quran, dua goe kulhu 20 ju. Geujeuet ladôm nyang peugah lom. Imum traweh sang hanjeuet ayat laén, lodeh-lodeh sot ikeue, kulhu tiep malam. Nyan nyang peugah nyan hana muphom. Nyan mat bak punyueng keunoe jak, sigoe kulhu 10 ju. Ha, nyoe kukheun Ar-Rahman, ka keunoe ka woe bak kah. Saidina Utsman, meunyoe seumayang sunat witir gobnyan, dari Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Ék embuk nyan. Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Itanyoe kon kulhu phon, ha, Falaq dua, An-Nas keulhèe, Allahu Akbar. Saidina Utsman, Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Ha, nyang ban-ban salat sahabat, maka jih hana meudawa ureueng nyan. Itanyoe nyang modern seumayang dua rakaat nyang le that meudawa. Ha, makanya nyoe baca Quran nyang geuyue perbanyak baca Quran. Artinya nyang gadôh pahala puasa lom mengupat fitnah adu domba. Nyoe gadôh pahala puasa. Nyang bateue puasa sembilan. Pertama, memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka. Lubang terbuka limong, idong, punyueng, babah, keue, likot. Nyan asai tamong bateue puasa. Peue tamong, tamong. Teungku asap rukok bateue cit. Sabab kon peugah droe, peugah tamong. Ha. Teuma tamong lam idong ék na barô bateue, batasan sakét. Ka teungoh, meunyoe inoe hana bateue. Kadang jaga teungeut poh 10. Ék dong ka kreueh geumat. Ha, geucok ék dong buliek-buliek keudroe. Hai hana buet buleuen puasa, lamo-lamo ék dong keudroe. Na bateue teungku puasa? Hana, atai luwa, atai luwa, hana bateue atai inoe. Han ka jeuet raseuki ureueng nyang galak that ngupil hana peue. Nyang bèk u dalam nyang bateue. Atai luwa. Nyang keudua, lam punyueng, barô bateue batasan sakét. Nyoe luwa nyoe hana. Nyang model na panyang ukèe culok nyoe. Ha, lagèe biko kueh neuheun. Ha. Nyang bateue puasa. Abak ka tamong dalam. Alia lam babah, barô bateue teu'uet. Meunyoe pasoe tok hana uet, hana bateue. Biasa ureueng inong cawok itèe seupôt. Cilek. Ha, rudah, hana bateue. Ha, cilek na. Meukruh huköm. Tapi na cit peundapat ulama nyang peugah bateue, tapi na peugah peundapat hana bateue. Ha, tamat hana bateue sabab kuat that rasa itèe. Ha, aleuh geucilek gak rudah. Ha, paih gak rudah meubloh iku mi, plang, kap, teu'uet. Meubloh iku mi ong, teu'uet itèe bunoe. Na bateue teungku, bateue. Man teukeujot, soe pasoe itèe labah. Ya. Meuseutawét kasus laén, uduk cot uroe. Teungoh tauduk rhah jaroe sunat uduk kan. Meunyoe rukon uduk nyang wajéb keunam boh kan. Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki niet tertib. Nyang laén mandum sunat. Nyang keujeuet teumasok hana sah uduk, ureueng hana geuturi toh wajéb toh sunat nyang hana sah uduk. Meuseu lheueh uduk tatanyong, "Teungku ka lheueh uduk ka?" "Toh-toh wajéb?" "Mandum wajéb." Nyan cok teubiet culok lam kulah. Berarti gohlom sah uduk. Hana geuturi toh wajéb toh sunat. "Teungku ka lheueh uduk?" "Ka lheueh." "Toh wajéb?" "Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki. Nyang laén sunat." "Si atô?" "Atô keudroe." Ilôn pih takudeungoe bak teungku. Ya, meunyoe bak fikah jeuet taklid, tapi meunyoe bak tauhid han jeuet taklid. Na Allah, na. Toh dali, ada walek-walek peugah na si Allah. Oh, hanjeuet. Hanjeuet peusangkot bak gurèe nyan. Beujazam lam até. Na Allah, na. Toh dali, na langèt, na bumoe, na asoe keuduanya. Andai hana langèt, hana bumoe, hana asoe keuduanya, nyan tanyong bak walek, bèk tanyong bak lôn lé, hana muphom lé lôn. Ya, nyan ka jeuet. Nyang bèk meunoe, na Allah na, toh dali. Tanyong bak gurèe-gurèe, lagèe nyan cit, lagèe droen tanyong cit, sama mandum. Oh, hanjeuet. Tauhid han jeuet taklid, nyang jeuet taklid bak fikah. Nah, maka uduk, paih uduk cok uroe, rhah jaroe sunat. Pasoe ie labah kumur-kumur. Geulanteue, tuang lé. Teungeut hi. Nyan kiban ku raseuki. Ha, sabab jih barang geuyue, teukeujot. Tapi bèk lheueh pasoe sigoe teuk, aci peukeujot lôn. Nyan ulok-ulok, ya. Nyan han jeuet lé, ada barang ka tayue, bunoe hana teubu. Ya, meunan. Teungku teungeut ie babah na bateue puasa. Barô bateue lhèe boh ie babah. Nyang peurtama ie babah gob. Ha. Idong tapeugah ie babah gob, teubayang ata ateueh tanoh tacilét, aku kuto that. Lagèe hantom nyan beu teuh. Hai tapeugah tan-tan that malèe teuh. Meu'ah. Buleuen puasa suami istri ciuman hana bateue puasa, tapi meunyoe teutukar lidah bateue puasa. Nyan nyang lôn peugah nyang keu nyan, masa keunan laju contoh malèe gob-gob. Ah, teuh lôn peugah biôk neutuho ju. Masa taduek i kota sinyal hana panyang. Ah, ie babah gob mangkeu nyan teutukar lidah. Nyang keudua, ie babah ka meupisah ngon babah. Ka iteubiet ka panyang, geuh beuneuk lajang tarek lom. Nyang beutôi. Ka meupisah, wan. Ada kala malam woe traweh. Ha, woe traweh lagèe nyoe cok glah saboh rudah lam glah. Sikhang glah. Ha, cok colok lam kulkas. Singoh beungoh seuuem, oh ya Allah, uroe beukah ulèe buya seuuem. Gak buka kulkas geucok lom ie babah nyang geuh ajéb. Bateue sabab ie babah ka meupisah ngon babah. Nyan. Teungku, meunyoe taleuet igoe buleuen puasa, na bateue puasa? Bateue meunyoe teungeut igoe. Mampak ureueng teungeut igoe. Man bekas-bekas darah, nyan meunyoe teungeut nyan bateue. Maka bèk neuleuet uroe, leuet malam. Ya, nyan bicara babah. Alian depan belakang. Meu'ah beurayeuk meu'ah. Buang air kecil, buang air besar, bèk peuleungkuk ujong jaroe, itamong wilayah bateue puasa enteuk. Datar mantong, datar biasa. Ha, bèk-bèk lagèe ureueng kuu nyang grah-gruh, grah-gruh hanya nang. Bateue enteuk nyan. Biasa datar-datar mantong jaroe. Maka jih pantang that keunong peunyakét was-was enteuk nyan. Nyan lam WC patrét trép mantong nyan. Nyoe ka peuleungkuk-peuleungkuk ujong jaroe, itamong wilayah bateue puasa. Nyan depan belakang. Limong. Nyang keudua, bateue puasa muntah sengaja. Nyang keulhèe, bateue puasa haid, nifas, wiladah. Ha, nyang sambong jih lhèe boh nyan. Pertama, memasukkan suatu lubang terbuka, yang kedua muntah, yang keulhèe haid, peuet, nifas, keulimong melahirkan. Yang keenam, keluar mani dengan sengaja. Yang ketujuh, bersenggama walaupun tak keluar mani. Yang kelapan, hilang akal. Hilang akal na lhèe macam. Na hilang akal karena gila, na hilang akal karena teungeut, na hilang akal karena pingsan. Nyang saboh nyang hana that peue. Lheueh pajoh sawoe teungeut, jaga insya. Kon keubeue, meunyoe keubeue na jaga. Ti brat lom nyang beutian. Lheueh sawoe teungeut jaga insya. Puasa lewat, cuma salah hana seumayang. Hana aneh ureueng teungeut lagèe nyan na. Sabab na nyang model teungeut 300, padum, 300 thon, 300 thon 9 uroe teungeut, Ashabul Kahfi. Nyan. Tapi meunyoe pingsan, gila, nyan gadôh bisa bateue puasa. Artinya nyang keuseumbilan bateue puasa murtad, nyan bateue puasa. Makanya nyoe buleuen puasa, jaga nyang gadôh pahala, jaga nyang membatalkan puasa. Nyoe nyang maksud bunoe buet tuboh limong, yaitu seumbahyang limong. "Ya Rasulullah, buet lidah limong macam nyang toh?" Geujaweueb lé Nabi, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Aci neukalon, na lam tarawih peue hana? Nah. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah, dan seterusnya. Antum meurumpok. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nyan. Berarti buet tuboh na bak tarawih, buet lidah pun Na, keudua. "Ya Rasulullah, buet até toh-toh limong macam?" Nabi jaweueb, "Cintailah limong droe ureuëng agam lam donya nyoe. Cintailah limong droe ureuëng agam lam donya nyoe." Soe-soe ureuëng agam geucinta? Lakoe hana roh. Walaupun Allah puyue meubak-bak hana roh keunan. Nyang limong droe ureuëng agam, pertama, Habibina wa Maulana Muhammad. Nyang keudua, Saidina Abu Bakar. Nyang keulhèe, Saidina Umar. Nyang keupeuet, Saidina Utsman. Nyang keulimong, Saidina Ali. Nyan limong droe ureuëng agam geuyue cinta lé Nabi. Maka lam taraweh pun jitamong. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Bilal. Jamaah, sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ladôm hana seuôt, sibok ngon balsem. Na kamé balsem. Nah. Kacok biôk hana mangat pruet. Igob meusaluet ngon nyang pleue lé balsem bak pruet. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureuëng bakhé, tanda-tanda ureuëng jahé, watée jideungoe seubutan nama Nabi han jiseubut balek, jahil dan bakhil. Malah uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi, kareuna watée gob seulaweuet han tatem seuôt. Seuôt, pak nyang deungoe, baik lam taraweh kah, baik bak khutbah kah, baik bak ceuramah kah, baik bak HP, bak radio, asai na ureuëng seubut Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung tanyoe, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rindu keu Nabi. Nyang keujeuet meunyoe rindu keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Nyang hari-hari mantong, nyang hari-hari. Nyang pertama, limong boh, limong boh. Nyang meunyoe ureuëng rindu keu Nabi, contoh. Pertama, makan. Keudua, minum. Keulhèe, pakai bajée. Keupeuet, tamong masjid. Keulimong, tamong toilet. Ék lakukan limong, insya Allah meukeummat até ngon Nabi. Oh, nyan teungku cit na, tapi limong hana payah meunado nyan. Hai makan, minum, sôk bajée, tamong masjid, tamong toilet, cit tiep-tiep uroe, beutôi tiep uroe, lagée Nabi ingin na tapeubuet. Makan, meunyoe makan beuna lhèe boh. Kon na lhèe boh lagée tanyoe buka puasa, cindoi, es teler, es campur, oh, kon nyan. Bismillah, nyang phôn. Nyang keudua, jaroe uneuen. Nyang keulhèe, duduek, nyan makan. Bismillah, jaroe uneuen, duduek. Nyan meunyoe ék lakukan lagée nyan, insya Allah meukeummat até ngon Nabi. Nyoe ureuëng inong biasa teucawa kuah. Ha, nyang sadadong, ha. Tabeue. Nyang keujeuet, seulama iteubiet kompor gah, le that ureuëng hana duek lé rasa kuah. Nyang keujeuet, nek-nek, mak-mak tanyoe jameun geuduek keu rasa kuah, sabab lungkée bak tanoh. Jameun kon bata geupeuduek blah deh blah noe, geupruh apui ngon tangke putéh, ipo thoi tukok lé ulée. Jameun, engke sara geuduek keu rasa kuah, inoe sara dong rasa kuah. Tajak pesta jieb ié sara dong. Kana iseudia ié lam plôk-plôk ubit nyan, antri uroe tarek, ha, cok tang kana ju lé pa. Toh ngon weueh leumo, icunggok leumo sama cit ngon lôn. Makanya, usahakan bék dong, bék dong, makan minum bék dong. Makan minum jaroe uneuen, makan minum bismillah. Teubuka puasa, ha, meurumpok pengumuman. Pengumuman. Langsung labah. Kheun, hana bismillah. Dura, dura. Aneh meunan. Jieb ié lé. Bismillahirrahmanirrahim. Beuet jaroe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca doa nyan. Alèh sambung inna anzalna sampai habéh. Nyan barô rahôb muka barô peujoh bu. Teungku ék nan doa habéh kueh. Kan neukira-kira habéh neupeuduek ayuk jaroe meunoe jaroe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Insya Allah aman mandum. Nah, masa buka puasa. Watée mustajabah doa, watée buka puasa. Watée mustajabah doa lheueh azan. Watée mustajabah doa, watée sujud. Watée mustajabah doa, watée sawo. Watée mustajabah doa, watée suboh. That jai watée mustajabah doa. Enteuk kalon lam kitab An-Nawadir le geutuléh. Teumpat-teumpat mustajabah doa tu. Nyang antara laén watée buka puasa beuleu doa. Nah, bujai doa buka puasa. Nyang bék keubah doa seulama Ramadan dua boh. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar, saboh. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, saboh. Nyan dua boh doa bék keubah-keubah buleuen Ramadhan. Baca sabe-sabe. Ya, alheuh nyan makan minum. Nyang keulhée, pakék bajée. Pakék bajée jaroe uneuen. Bismillah. Meunyoe hana neupakék bismillah pakék bajée, bak mata Iblih tanyoe hana bajée. Bak mata manusia tanyoe na bajée. Tapi meunyoe hana neukheun bismillah, ikalon lé Iblih. Mana tu bajée. Nyang ka jeuet pakék bismillah, pakék bajée, nyan na bajée bak pandangan Iblih. Nyang keupeuet, tamong masjid gaki uneuen, teubiet masjid gaki wie. Uma nunggu roh hana meunan nyoe teubiet. Hayot teubiet gaki wie teubiet lam masjid, tamong gaki uneuen. Tamong toilet gaki wie, teubiet gaki uneuen, kubah wie dalam. Bék kubah gaki teubiet droe bék. Ka koh gaki kubah laén. Ha, tamong rumoh gaki uneuen. Ha. Gaki uneuen tamong rumoh. Watée tamong rumoh baca doa, "Bismillahi, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Nyan doa tamong rumoh. "Bismillahi, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Ban tamong lam rumoh na cuco, na aneuk, neubot. "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Bék boh bismillah lé. Boh bismillah bak tamong rumoh. Watée cok aneuk, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Teungku lôn hana aneuk, cuco. "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Hana cuco, lakoe. "Masya Allah." Ada pakai ngon lakoe tak beuet-beuet nyan. Nyang maksud lôn, asai neukalon sesuatu nyang seunang até, neubaca, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Kadang bak ureueng inong geubeudôh gak magun sawo. Ban jaga teungeut ka honda teudong ka mutôb. Ban geupeudek lampu timang teuh honda barô. Geumat ju bak sila, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Ha, jaga lakoe, honda sekdes kupuwoe siat. Astagfirullah. Rupanya ka honda gob. Ha, nyang peureulée peugah, asai buet-buet nyang galak seunang-seunang até, baca, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Meunyoe tamong rumoh, boh bismillah. "Bismillah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Nyan doa tamong rumoh. Tamong masjid gaki uneuen, tamong toilet gaki wie, tamong rumoh gaki uneuen. Tamong toko, kidée-kidée, ampat beurunun. Gaki pu, gaki wie. Sabab seubrok-brok teumpat warong, seugét-gét teumpat masjid. Seubrok-brok teumpat warong, seugét-gét teumpat masjid. Nyang keujeuet tamong lam toko-toko, warong-warong, gaki wie. Maksud ka leupah tamong, teubiet lom. Dikeue lé awak keudè, peue teubiet-teubiet tamong? Salah tamong. Tamong kidée aki wie. Saat nyoe kutamong ngon uneuen, Iblih ikhém ikalon lôn sabab ngon uneuen. Ban kuteubiet, icah Iblih saat nyoe. Nyang keujeuet meunyoe neutém teubiet balek, nyan neuulok-ulok Iblih. Tapi meunyoe hana neuteubiet balek, neupeuseunang Iblih, mantong neupiléh. Teubiet, teubiet lom, teubiet. Ha, ngon wie. Keu lom, ha, jra keuhan, ha, jra keuhan. Tapi biar that musoh deukeuet ngon soe jra, kong kah ngon Iblih. Ha, teubiet balek. Nyang keujeuet asai buka-buka keudè nyang meukat-meukat. Buka pintu pertama, baca bismillah, beutôi meutujoh goe. Ha, bentuk, leku, nyan phon, pane na beureukat meukat lagèe nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Watèe na ureueng mita seudeukah juk. Bèk gadoh tanya, "Awak-awak thot?" Oh, bèk meunan. Bukan na jupeng tanyoe nan seudia. Nyan tabungan akhirat, tabungan akhirat. Peue buta, peue kon, peue ini, thon, troh-troh. Asai ka meuleueng jaroe jok. Sabab meunyoe neujok, malaikat rot uneuen geulakèe beuleubeh bak kana. Meunyoe hana neujok, malaikat rot wie geumeulakèe buphéng phom bak kana. Ayat Wadduha bak ujong. Jangan kau hardik sepeminta-peminta. Wadduha bak ujong. Jangan kau hardik sepeminta-peminta. Asai ka meuleueng jaroe jok, thong tho-tho keudeh. Ha, bèk gadoh dari pane, kusoe, pulan, ini itu, ka gèt sép teumanyong teungoh jeuem, siribèe. Leupeutheun gob inan, nyang ka nyambot. Lagèe ureueng santuni aneuk yatim bulan Ramadhan. Peusaho aneuk yatim malam 17, peuduek aneuk yatim umu-umu 6 thon. Ibaca Yasin peuet goe. Turja'un, sadaqallah. Hoi lé, hoi lé, tahlil, tahlil. Ka meuratéb lom. Abéh ratéb kulhu, kulhu keu mak lôn. Ha, paih buka puasa, watèe mat timphan meukhot-khot aneuk yatim. Yasin peuet goe, nyan kon santuni, ilanya aneuk yatim. Ilanya, nyan santuni, gen Nabi santuni, jak. Geujak nyang le-le péng, jak bak rumoh aneuk yatim. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe pat breueh beuh?" "Gét, alhamdulillah." Nyoe lé cok breueh aneuk miet umu 5 thon, peumat breueh saboh sak. Si adék mat peutu lé. Mong saboh sak bak aneuk miet 5 thon. Santuni, ilanya aneuk gob man. Iji, ha, mat, mat yu, peutu, mat yu. Kon buet meunan. Ha? Ha, santuni aneuk yatim nyang na mudah rezeki, jak rumoh aneuk yatim. Ya, jak. Nyoe taceurita aneuk yatim panjang lebar. Jadi nyan ilèe, nyang peureulèe peugah, tamong keudè gaki wie. Saboh teuk, saboh teuk. Nyang peurtama makan minum, nyang keulhèe sôk bajèe, nyang keupeuet tamong masjid, tamong toilet, tamong keudè, tamong rumoh. Nyang keulimong, pakèk silop. Pakèk silop usahakan gaki uneuen. Meunyoe teubiet lam masjid, aki wie. Bloh ateueh silop, bèk lé sôk. Bloh lé ateueh silop, baru sôk ngon uneuen. Ya, ilôn hana teungku toh meurumpok nyan yue ilèe. Maka jih hana meurindu keu Nabi. Tapi meunyoe ka neupeubiasa, ma takarrara manistaqarra. Barang nyang taulang-ulang teuingat ia. Sigoe hana neupakèk, hana mangat até neuh, teutap neuulang balek. Salah sôk, bah kusôk lom ilèe. Ya, nyang keujeuet usahakan nyang meukumat até ngon Nabi. Nyang peureulèe peugah, perbanyak selawat. Jadi, buleuen Ramadhan nyoe, perbanyak sedekah, perbanyak baca Quran, perbanyak zikir, perbanyak selawat. Ureueng inong nyang troh halangan, puasa hanjeuet, seumayang hanjeuet, khadam lakoe hanjeuet, baca Quran hanjeuet. Neutôb ngon laén. Neutôb deungon zikir, neutôb ngon seulaweuet, neutôb deungon neumasak nyang mangat-mangat keu suami. Sabab hanjeuet jih bèk seungab mandum. Bèk ureueng inong watèe ka halangan, lam kama. Hana beudôh-beudôh, halangan. Ka meunan, ka meunan. Watèe troh halangan, "Sallallahu ala Muhammad." Keu lakoe that jak seulaweuet, halangan perbanyak selawat. Sabab lôn hanjeuet baca Quran. Adakala zikir, zikir, ha, zikir-zikir al-waliyah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Baca teungoh halangan. Ya, tôb ngon laén, tôb ngon laén. Maka nyan keuh limong macam Nabi peugah, meunyoe peureulèe toe ngon syeuruga jiôh ngon neuraka. Peurtama, buet tuboh seumayang limong, buet lidah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Buet até, cintailah limong droe ragam lam donya nyoe. Man ahabba syai'an faksara zikru, peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Maka salawat keu Nabi nyan cinta keu Nabi. Azan Jumat dua goe, cinta Saidina Utsman. Peubuet taraweh sampai trok 20 rakaat, cinta Khalifah Saidina Umar. Alian Saidina Utsman nyang susun surah Quran, nyang tuléh Quran para Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, nyan ureueng tuléh Quran. Nyang susun surat Saidina Utsman dari Al-Baqarah, An-Nisa, nyang susun surat Saidina Utsman. Nyang boh baréh Quran nyan abad ke-10. Ya, nyang boh baréh Quran nyan ulama abad ke-10. Meunyoe tapeugah panjang lebar, ka jeuet keunoe mantong, ma geupeugah balek bunoe 95 minit nyoe ka sijeuem. Ya, mudah-mudahan nyang lôn sampaikan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu ubat até, na salah dan silap, teupèh até, neupeumeu'ah beurayeuk meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Amin rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.